Nwngjaknai twi kahamni sanmungo Kraksala Ambasa Kochuchora lahar kasulaikha Ridoi Bosti amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambasa bwkhaksani DCM tei Ambasa thanani police. Lai thangnai salba saltok romwi Ambasa bwkhaksani Ridoi Bosti amchaio nwngjaknai twi kahamni biyalo jwngjalo kwlaijak amchaini joto lukurok. Phiyaba borokni jwngjalno twiwi haste haphang eba ADC haphangni kwrwi mungsa saktharmung. Aboni bagwi paithago mungsa lama nuhurjakya wngwi nwngjaknai twi kahamni sanmungo Kraksala Ambasa Kochuchora lahar kasulaikha Ridoi Bosti amchaini lukurok. Lahar kasujakmani koktwma mankheno amchaio thangwi sogwikha Ambasa bwkhaksani DCM tei Ambasa thanani police. Borokni jwngjalno twiwi sak baithang amchaini lukurok bai kok salaikha Ambasa bwkhaksani DCM. Aboni yagulo phainai salchibani bisingo amchaini lukurokni jwngjal sokomorjaknai hwnwi kok rwkha DCM. Chini para o twi kwrwi, chwng iron twi koidin nungwi tongnai sadi, chwng o iron twi bo time moto phaiya, phungo sarkhe sari saruya, chwng chini para ni borok diarrhea wngwi khi kupui tongwi iron twi nungwi baksa ni filter tongo, baksa ni filter kwrwi, chini yango twi kaham se kwrwi, tai baksa rail station o twi naina thango, o jaga bo thangwi chwng manager rok bo hinjagwi nong ye para o chairman member kwrwi de nong yango twi na phainai chwng hinjago, ponchayat thang sabo chwng sao, DWS thandi. DWS o chwng application o kwbangma rijak, tamo wngwi chwngno twi riya ba, gari bai twi rio, 4-5 din pore ekta gari phaio, sara duniya chini Ridoi Bosti, 3 number ward, 4 number ward, chwng o twi kusu kulukya, bahai khe chwng wngnai, daily bo chwngno twi riya. Aboni bagwi chwng belai dukhu nango. Ekdin phaiya, ekdin phaiya, gari. Bo kisa kisa phaio, abo bo kisa yang bo phaio. Ayang ni nung kisai tong gari. Khakla sao, yakung sao, chwng buri rongni. Ri sunani bo, ri kuphur kuphur rung suimaya. Joto moila nangwi thango, chwng chini bai khai. Hasteni okra rong chini bagwi wansukya de. Tamo namo para uko sohoro hinkhe to supply koto koto tongo. Chini para bisingo khai koi supply, koi municipal, koi mar tu pondo chini para o kaisa phano kwrwi. Chwng khe bahai khe chwng, chwng dukhu nangya de chwng bate. Chwng khai chwng hasteni okra rokno chwng khai ki chwng budi ya de chwng. Je chwng bana phurkha ten chwng sao nogo nogo pipe rinai twi rinai hwnwi tamo khai tamo chwng nogo nogo twi kwrwi chwng kono kwrwi chwngno. Chwngno naikhlai naiya chwng tamo wngwi chwng bahai khe chwng tongnai. Amoni bagwi chwng pal bwrwi rok dukhu nangwi chwng lama o chini block khlaikha, chwng koidin soi soi khlainai, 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 khlainai hwnwi chwng naikha, chwngno tongradi, tongradi, tongradi hwnwi hwnwi chwng tabukbo tongrogwi tongo chwng, tini khe chwng tai soijo khlai manliya, tamo hwnkhe chwng lama block khlaina nangkha chwng. Paithago salchibani bisingo amchaini lukurokni jwngjal sokomorjaknai hwnwi kok rwmani khwnawi lahar kasumung rosawi naharkha amchaini lukurok. Phiyaba salchibani bisingo borokni sanmung supungjakya hwnkhe phainai salo kotor chobao ongkhornai hwnwi damrokmung rwkha amchaini lukurok. Ambasani simi Sekhorni kokthum, Chini Khorang.